Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita lanjut lagi, tapi hujan deras ya mas, Mbah. Ini Mbah Sengabuno ini. Kita hujan guys, tiba-tiba kita mau lanjut pulang dari Arab Makaman sini. Tiba-tiba hujan datang nih guys. Ini airnya juga besar, hujannya deras besar nih guys. Ini airnya nyampe sini. Itu makamannya di sana guys tuh. Itu di Arab Makaman sana, tapi kita mau lanjut pergi niatnya, tapi kita hujan deras ya guys nih. Ini hujan deras guys, ini masih hujan guys tuh, masih hujan guys tuh. Tapi udah kecil, tadi deras sekali ya, cuma sebentar ya, deras sekali ya Mbak ya. Tapi ini masih deras. Ini airnya nyampe sana Mbak, Mas Bro, itu airnya nyampe itu deras sekali, tapi ini udah mulai reda ya Mas. Hujan lagi ya Mbak ya, ini hujan lagi Mr. Hantu. Ini kita lagi berteduh di tempat ini, ada warga desa sini ya, yang dekat pemakaman. Ini kita di istilahnya berteduh, kita numpang berteduh di sini guys. Astagfirullah, nanti kita juga masih sambil ini trauma tadi ya Mbak. Itu Mbak Sengabuno ini. Astagfirullah, kita niatnya tadi mau lanjut guys, tapi tiba-tiba hujan deras datang. Terus kita numpang berteduh di rumah warga yang dekat pemakaman ini tadi ya, yang baru ekspor tadi. Siapa hujan Mbak ya, enak hujan ini. Sekitar 200 meter dari pemakaman. Ya, ini rumah kita berteduh, kita numpang berteduh ini sekitar arah pemakaman tadi itu 200 meter jaraknya. Astagfirullah. Ya, masih gugup sekali nih guys, masih gugup. Hujan ini hujan guys masih. Astagfirullah, tadi deras sekali guys pas kita mau lanjut ya, deras sekali, tapi ini udah reda sih, tadi deras sekali. Sayang tadi saya nggak langsung live pas hujannya ya, kita mungkin lari berteduh kita tempat sini. Safa Azhara, oke. Magelang juga katanya hujan gitu bisa. Azhara, Safa Azhara. Astagfirullahaladzim. Ini masih hujan tuh Mas Bro. Sorry Mas Bro, kita maaf sekali Mas Bro, ini mungkin malam ini tahu ini mau lanjut tahu enggak ini, tapi ini masih hujan ya, keadaan langit juga masih mendung, gelap sekali tuh guys, gelap sekali. Astagfirullahaladzim. Ya terima kasih Bang Kumis, kita ngopi dulu, kita sambil ngopi ya dari tadi. Oke guys, kita ini itu arah pemakaman ke sana guys, arah sekitar kurang lebih 100 meter apa 200 meter. Ini kita berada di tempat berteduh, itu pemakamannya di arah sana guys. Ini masih di Kincang pemakaman yang tadi kita mau lanjut, tapi hujan. Ini lagi mampir ke tempat yang dekat pemakaman ini, arah sekitar kurang lebih 100 meter kayaknya kurang lebih. Ini teman-teman lagi berkumpul dulu nunggu hujan reda mungkin. Ini nanti kita konfirmasi dulu. Ini Mas Bro Bayu ini. Kita nanti mungkin konfirmasi sama teman-teman mau lanjut atau enggak ya Mas Bro, guys. Oke, terima kasih Mas Michiko. Kita konfirmasi sama teman dulu nanti mau lanjut atau enggak ya, ini katanya. Tapi ini masih hujan ya, masih hujan kecil, rintik ya. Takut HP-nya nanti error, gimana HP-nya kalau kena hujan kan ya. Itu terdengar suara air hujannya itu dari ini, lihat sekali guys nih. Ini air dari hujan, dari air talang atau apa. Ini air hujannya masih tuh dari atap, ini air dari atap, buang dari atap. Astagfirullahaladzim. Ya, kita masih lagi numpang berteduh ini guys nih.
Ya kau berteduh ini guys. Astagfirullah. Ya. Ini teman-teman ada yang ini mau lanjut atau enggak? Katanya kita ini dulu nih Mas Bro ini. Kita apa ini dulu sama teman-teman juga nih. Kalau saya sendirian nggak berani atau berdua kurang berani. Hah? Nunggu reda gitu. Tapi lanjut enggak ini nanti maksudnya? Katanya teman-teman mau nunggu sampai jam berapa redanya ya. Kalau terlalu malam mungkin kita nggak lanjut ya. Astagfirullah. Hah? Kalau terlalu malam misalnya Iya. Terlalu pagi kali terlalu malam. Oh ya guys, ini tadi teman dari satu grup dari Banjarnegara yang nemuin itu ya Mas. Tadi berangkat BRB apa kata teman saya jenglot apa itu. Saya baru pernah lihat apa katanya jenglot itu tadi ya. Itu tadi pas lagi ngapain lihat apa di situ Mas? Sosoknya tinggi hitam. Tinggi hitam terus Manggil, deketin, datangnya ini. Oh, terus hujan besar ya Mbak? Ya Mas Bro? Mati Mbak. Saya itu warnanya. Hah? Saya kalau kata orang bakal begitu. Iya. Pas apa ada angin besar tadi ya, terus Mbah ngelihat itu ya, sorot yang besar di situ di pohon beringin ya. Itu pohon beringin tadi Mbah barang apa? Bonekanya apa boneka apa sih? Iya boneka BRB. Kata teman saya jenglot itu nama. Dan bilang dia lah takut biar boneka BRB aja. Oh iya, ini Mbah Kolesom, Mas Bro Kolesom. Ya kita neduh rumah warga desa sini guys, dekat pemakaman, arah ke pemakaman kurang lebih 100 meter kurang lebihnya. Itu yang punya guys tuh. Itu yang punya rumahnya tuh guys tuh, yang punya rumah sini. Itu yang punya rumah sini guys. Itu yang punya rumah sini itu guys. Lagi ngobrol sama Mbak Sangga Buwono itu. Itu yang itu. Ini yang punya rumah guys. Ini yang punya rumah guys, kita nemuin rumah itu, alhamdulillah gitu. Tuh hujannya datang lagi, ini lagi ngobrol sama Mbak Sangga Buwono ini yang belakangi saya. Astagfirullahaladzim. Tuh hujannya datang lagi Mas Bro. Teman-teman datang lagi tuh. Astagfirullahaladzim. Ini masih hujan guys Mas Bro. Tuh hujannya guys. Masih hujan. Hujannya datang lagi nih. Cuman nggak begitu besar kayak tadi pertama kita mau lanjut guys, tiba-tiba datang hujan deras. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, ini sini area sini blur sekali guys ya. Guys, ini blur guys, di area sini ada apa ya? Ini mungkin apa nyusul ke sini guys, ini blur sekali guys nih. Udah terang lagi, blur sekali apa? Tadi ngikutin kita enggak sih ya? Astagfirullah. Blur tadi. Blur lagi tadi.
Jadi kayak blur banget. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Masih hujan nih guys nih. Airnya terlihat dari atap ini, air dari atap ini. Astagfirullah. Nggak tahu ini apa ada yang ikut enggak ya, cuma jaraknya ke arah pemakaman tadi kurang lebih 100 meter sih Mas Bro. Nggak tahu, astagfirullah, semoga tidak ngikut sampai rumah. Ada yang ikut ya, jangan mengganggu lah. Oke, Mas Hendra 88 hadir lagi nih. Mas Hendra 88 hadir lagi. Oke Mas Hendra, selamat pagi. Udah Mas. Kita hujan Mas Hendra, sorry Mas Bro Hendra. Mas Bro Hendra, hujan nih. Ini air dari atap itu. Kita tadi apa? Mau lanjut, sebenarnya kita mau lanjut terus tadi masuk ke pemakaman yang lain. Tapi tiba-tiba hujan datang deras Mas Bro Hendra. Hujan datang deras, tapi ini udah mulai reda. Ini datang lagi kecil, ini hujan datang lagi kecil. Oke, Instagram udah dibuka. Terima kasih Mas Hendra, terima kasih sekali Mas Hendra. Iya, bagus sekali kostumnya, bagus sekali kostumnya. Bagus sekali, benar bagus banget. Bagus banget Mas Hendra kostumnya, terima kasih sekali ya. Kita aduh. Buat Mas Hendra kostumnya terima kasih sekali itu. Bagus sekali. Bagus banget lah. Kita ucapin apa ya, kita terima kasih sekali ya. Kita mau balas budi apa sama Mas Hendra ya, kita orang kita nggak bisa, semoga aja kita cuma bisa balas budi dengan doa, semoga Mas Hendra sehat selalu, panjang umur, murah rezeki, yang berkah barokah, selamat dunia dan akhiratnya ya Allah. Buat Mas Hendra ya, yang udah mau kirim kostum, bikin kostum untuk kita tim video amatir ya. Mas Hendra ini terima kasih sekali untuk astagfirullah. Ya alhamdulillah Mas Bro Adwin, kita dikasih apa sih? Kenang-kenangan. Ya. Udah mau dikasih kenang-kenangan ya. Dari teman subscriber setia Mas Hendra ini dari Jakarta, berupa kostum warnanya hitam ya, bagus, tapi Mas coraknya bagus, apanya sih itu? Apanya ini? Bagus sekali lah. Astagfirullahaladzim. Balas pakai apa? Balas pakai doa Mas Hendra. Kita cuma bisa balas pakai doa. Semoga Mas Hendra sehat selalu, yang murah rezeki, panjang umur. Semoga amal ibadah Mas Hendra itu diterima, dan semoga dibalas dengannya lebih. Saya semoga Mas Hendra dapat balasan lebih berapa kali lipatnya dari yang pasti sana sini. Ya, ini rekan-rekan katanya mau ucapin nih rekan-rekan. Mas Hendra ucapin rekan-rekan ini. Makasih juga katanya. Mau bilang apa sama Mas Hendra? Bilang apa ini, Mas Bro? Hah? Iya. Semoga yang mendapatkan balasan yang setimpal. Iya. Ini teman. Rezekinya tambah lancar untuk juga panjang umur. Ini masih hujan Mas Bro ya? Masih hujan. Oh, terima kasih Mas Bro Bolang nih. Mas Bro Bolang katanya udah share ke teman-teman lagi nih, share udah video yang tadi. Malam ini. Oke, terima kasih sekali Mas Bolang udah bantu share teman-teman yang lain ya. Sangat membantu sekali guys, Mas Bro. Membantu sekali. Terima kasih sekali ya. Kita nggak bisa balas apa-apa, cuma kita balas dengan doa ya. Kita
Astagfirullahaladzim, saya ngomong ya. Astagfirullahaladzim. Ini teman-teman tim lagi numpang berteduh di. Oh ya, sambil ngopi ya. Terima kasih. Sambil ngopi kita guys, sambil nggak dingin juga tadi tiba-tiba hujan besar. Oke, ini teman-teman sambil ngopi guys, nunggu hujan reda ini guys ya. Tapi kalau hujannya nyampe pagi mungkin kita agak lanjutnya besok aja mas bro. Astagfirullah, kita masih juga masih ini teman tadi dari Banjarnegara ini tadi yang nemuin itu apa itu berupa boneka apa itu nggak tahu saya. Kalau kata orang sini, warga sini sih katanya jenglot namanya, itu warga sini bilang yang ini yang punya rumah ini. Kita lagi ini numpang ini. Astagfirullah, Zen pun siap bang, terima kasih Mas Hendra, Mas Polang, Mas Polang, Mas Zen, kayak yang lainnya semuanya terima kasih sekali ya udah selalu apa hadir di channel Video Amatir ya. Kita live setiap hari mas bro, kita live selama tidak ada kendala yang ini ya, kita live ya. Iya, kalau nggak hujan kita live. Itu mas bro Brewok, Mbah Brewok itu mas. Itu Mbah Brewok itu ya, situ Mbah Brewok, Gondes juga, Gondrong Desa ya. Gondes itu kalau di sini Gondrong Desa karena kita orang desa, orang kamu, jadi kita Gondes ya, Gondrong Desa. Mbah Brewok itu yang sebelah situ Mas Bro Bayu. Terus ini subscriber dari Banjarnegara ini di Banjarnegara. Terus yang itu belakangnya Mas subscriber Banjarnegara itu Mbah Adi. Itu Mas Bro Nur, Muhammad Nur itu. Gondes juga itu Mbak Nur itu, Gondes juga. Ini Mas Bro subscriber, Mas Bro Aldi ini subscriber yang ikut kita ekspor ya. Tapi ini Mas Bro Kolesom ini Mas Bro Yayu, Mas Bro Yayu ini. Kedinginan kayaknya mas ya, dingin mas, pakai sarung ya? Hah? Dingin sekali. Dingin iya. Ya ngopi-ngopi dulu mas, sambil nunggu hujan reda ya. Oh itu jenglot katanya namanya. Mbak Gondes, ngopi Mbak Gondes. Kalau hujan kita nggak lanjut mas Bro Hendra, kalau hujan kita nggak lanjut ya. Kalau hujan terus takut ini HP-nya ya, takut HP-nya kehujanan ini mas bro, takut HP-nya kehujanan. Iya juga jalan licin di sini, area di area di lokasi di apa kabupaten kita, areanya soalnya licin. Kalau ke arah makam-makaman biasanya belum ada yang di apa sor atau bagaimana untuk jalan pemakaman kayak di Jakarta ya. Kalau sini masih tanah ya, jadi licin mas bro, licin. Astagfirullahaladzim, ini teman-teman lagi ngopi. Astagfirullahaladzim. Ini Mbak Sangabono lagi ngobrol sama yang punya rumah ini mas bro, ini Mbak Sangabono ya, lagi ngobrol sama yang punya rumah. Apa? Temen lagi Apa? Daging ayam. Oh iya. mau dijual Mau dijual nih? pasar pagi Oh iya. ke area Purbalingga. Oh iya. Bisnis ini ya, ikan daging yang punya rumah ini ya. Semoga sukses, kita udah numpang di rumah sini. Ramai juga ya, ramai di sini. Ini kok blur ya? Ada apa ya? Apa ada yang mengikuti sesuatu ini blur mas bro? Asli ini bukan buatan, ini blur. Mbak, di belakang mbak kayak ada sesuatu mbak, blur. Di belakang Mbak Sangabono kok kayak blur, ada sesuatu mungkin.
Iya. Ramai ya, ramai. Astagfirullah. Iya, ramai penampakan teman-teman. Penampakan tadi banyak. Astagfirullah. Saya takutnya kalau hal seperti itu tadi, guys, takutnya hal seperti itu tadi, takut apa ganggu atau ngikutin ya, guys. Astagfirullah. Main bola itu Mbak. Iya, ini suruh main bola katanya malam-malam ini Mas Hendra, Mas Bro Hendra ini katanya suruh main bola di makaman. Di area makam. Oh, di area makam, di area makam. Ya, licin sekali di sini airnya licin. Iya, Mas Bro Hendra suka bercanda. Ya, kita juga orangnya kita suka bercanda juga, Mas Bro Hendra ini suka bercanda. Welcome. Jadi untuk orang yang mau apa, kita bebas saja. Kritik dan saran kita terima, welcome. Kritik dan sarannya diterima ya. Karena kritik itu juga saran itu menjadikan apa, kita lebih berpikir yang lebih luas, juga lebih maju ya. Berarti kan kita ada kekurangan kalau ada kritik ya, ada saran, berarti kita kan banyak kekurangannya ya. Astagfirullahaladzim. Oke Mas Bro Pulang, kita mau pamit ini Mas Bro Pulang. Terima kasih Mas Bro Pulang, terima kasih sudah selalu mampir di channel video amatir Mas Bro Pulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah. Buat Mas Bro Pulang, terima kasih sudah selalu mampir di channel kami di video amatir. Oke, sekali lagi buat Mas Hendra 88, terima kasih untuk hadiahnya. Nanti walaupun belum dikirim tapi udah dikirim gambarnya, tapi kita udah apa, senang sekali itu, senang sekali Mas Bro Hendra. Walaupun kita baru lihat gambarnya udah senang sekali, senang banget. Itu apa, sangat berharga sekali Mas Bro Hendra, bagi kami berharga sekali ya. Astagfirullah, nanti saya memang gini. Kelihatan Mas ini, takut malu itu. Iya, terima kasih, masih ya, katanya Mas Bro Hendra masih pasti dikirim katanya. Iya ya, jelas saya lah. Astagfirullahaladzim. Iya. Hah? Apa? Belum ini, belum. Ini hujannya datang lagi Mbak ya. Nah. Ini tadi di belakang Mbak blur Mbak. Apa ada yang ngikutin nggak? Ini blur. Yakin blur. Benar, yakin, kalau percaya. Ngene. Tanya aja nih sama Mas Bro Hendra, kalau di belakang Mas Bono blur. Coba kita. Ya makanya kita mundur kan, takut ngikutin ya. Astagfirullah. Ini udah normal lagi tadi. Mbak sama Bono. Hah? Iya. Mbah, ucapin apa sama Mas Bro Hendra ini? Kata dikasih kostum. Tuh, bahkin blur sumpah. Mas Bro Hendra ini terima kasih, terima kasih Mas Bro Hendra ini, Mas sangat Bono nih Mas Bro Hendra ini. Pokoknya kita dapat apa kenang-kenang dari Mas Bro Hendra, kostum tadi kan sudah dilihat ya Mbak ya. Kostumnya bagus sekali dari Jakarta. Makasih banget ya. Iya. Bajunya Mbaknya. Gini ya Pak. Terima kasih sekali lah ya, terima kasih sekali ya Mbak. Berharga sekali ya Mbak bagi kita. Iya, bagi kita berharga sekali, walaupun hanya
apa baju, tapi bagi kita berharga sekali. Iya. Karena baju kerja pada polo masih dipakai. Stop. Stop. Oke. Karena kita Iya. apa adanya ya Mbah. Iya. Ini Mbak, Apa adanya. pasti dikirim Mbak tuh karena sudah dalam proses itu. Oh iya, iya makasih Dari banget Jakarta. Ini Mas Mas Hendra. Mas Indra dari Jakarta. Iya, makasih banget Mas Hendra atas Pokoknya apa. kita ya Mbak ya. Iya. Kita cuma bisa doain semoga Mas Doain. Indra Iya, selalu sukses lah Iya. dalam karirnya. iya murah rezeki ya Mbak. Murah Ya. rezeki, panjang umur Mas Iya. Hendra. Iya. Sehat selalu, juga selalu dalam lindungan Allah lah ya. Iya. Eh, Astagfirullah. Kita nggak bisa balas apa-apa, cuma bisa balas iya, doa semoga aja. ya Doa kita tahu Mbak. lah. Semoga Allah membalasnya yang terbaik. Iya, iya, yang terbaik dari lebih baik dari Nah, ini iya. Mbak. Semoga menjadi lebih baik dan baik. Iya. Ini kita lagi ini punya rumah ya Mas. Iya, ini yang Mas punya Agus. Mas Agus namanya. Kita lagi numpang di rumah Mas Agus Iya, ini. sih. Ya, Keras. kebetulan rumah Mas Agus ini jarak kurang lebih 100 meter ke arah pemakaman. Iya. Kurang lebih 100 meter pemakaman. Iya. Juru kuncinya di sebelah sana ya Mas. Iya, sebelah sana. Ini teman dari Jakarta Mas Agus ini. Nah, apa kita bilang kata numpang di mana itu cuma tempat warga Mas Agus tahunya Mas. Iya. Ada malah nemenin lemburan. Iya. Iya enggak. Ada temennya. Iya, iya. Biasanya sendiri. Iya. Ini Mas Agus ini jualan daging ayam. Bisnis ikan, daging ayam. apa itu? Laut. Ikan laut. Ikan laut, ya. Dibawa ke pasar pagi. Iya. Ini jalannya jam 3, kalau enggak jam 2 nanti. Oh, Jakarta mana? Temennya apa ya? Jakarta sih. Harap pakai di Bukan pasar pagi di sini Mas Bro Indra. Bukan pasar pagi Jakarta, pasar pagi di sini. Ini pasar dia. pagi di sini area Jawa Tengah. Area Jawa Tengah Mas Indra. Purbalingga, Purwokerto, kota Purwokerto, kota Purbalingga. Nah, Kalau kita di kota Banjarnegara, kabupaten jauh, kotanya jauh dari sini ya Mbak ya? iya jauh. Kita ke kotanya sekitar 1 jam, Mbak. 1 jam ya? Nah, kalau ke kota Banjarnegaranya. Kurang lebih ya. Karena kita di pinggir perbatasan Kabupaten Purbalingga dan Banjarnegara, Mbak. Terus ke timurnya lagi Wonosobo ya Pak? Wonosobo, timur Banjarnegara itu Wonosobo, Mbak. Oh ini katanya Mas Hendra nih. Saya Jawa Tengah, ada kakak di Semarang Bang. Oh Semarang masih jauh lagi Mas Bro. 3 jam perjalanan kalau dari Banjarnegara ke Semarang. Ke Semarang jam 3 jam itu sepeda motor. Udah motor, kalau mobilnya lebih ya. 4 jam 4 jam, ya. sekitar 4 jam ya. Nah, kalau dari Banjarnegara. Tapi jalannya satu arah, Mas. Satu arah. Mas Hendra. Ke Semarang ya. Semarang jauh sih. Karena ada jalur selatan, jalur tengah, jalur utara. Utara. Nah, kalau kita di jalur tengahnya itu Banjarnegara. Dari arah Purwokerto itu udah masuk jalur tengah. Purwokerto, Purbalingga, Banjarnegara, Wonosobo. Bekal, Bunayu, Purwokerto ya. Nah, Dari Jakarta ini nanya nih Mas Hendra. Dari Jakarta, dari Banjar sama Semarang, dari Jakarta jauh kemana Mas katanya? jauh ke Semarang kalau dari Jakarta. Oh iya, jauh ke Semarang itu Mas. Semarang. Nah, kalau dari Banjarnegara, Banjarnegara itu di baratnya Semarang. Baratnya Semarang ya. Kalau dari Banjarnegara ke Semarang ke arah timur, dari Banjarnegara ke Semarang kan ke arah timur. Iya. Itu sekitar 3 jam dari Banjarnegara. Pakai motor. Pakai sepeda motor. Sepeda ontel. Sepeda motor. Kalau mobil 5 jam lah Mbak. Jalurnya juga enak ke Semarang, dari Banjarnegara itu enak jalurnya, lewat jalur selatan nanti kalau ke Semarang. Kalau Semarang biasanya jalur selatan. Jalur selatan enak jalannya, maksudnya lebar. Enggak lewat jalur kita ya. Iya Pantura, jalur selatan. Oke, ini Mas Zain pun dari Kalimantan sama ya nggak apa-apa Mas Zain pun, terima kasih yang selalu hadir di channel video amatir. Nggak apa-apa. Mas Zain pun setia di channel kita ya, dari di Kalimantan nih Mas Zain. Iya, makasih Kalimantan. Semoga di sana sukses. Iya. Boleh jadi Indonesia? Hongkong. Tapi yang enak ya. Iya sih, Nang.
lagi Lampung, teman yang punya rumah ini lagi Makassar. potong-potong daging buat dijual guys ke pasar pagi. Yang dari Purbalingga siji. Banjarnegara siji. Jadi ya streaming. Astagfirullah, astagfirullah. Masih hujan nih Mas Bro ya? Jam berapa sih kan? Nanti jam lah. 2:30 Mas Bro ya. Ayo istirahat aja Mbak. Karena udah malam. Udah pagi, Mbak. Iya, udah pagi. Iya. Ini katanya teman-teman katanya udah pagi tapi lanjutnya besok aja katanya Mas Bro Hendra. Hujan masih deras banget Mbak. Ya hujan deras, nggak ada bangetnya kali. Astagfirullah. Sang padu gue. Iya. Ini katanya teman-teman Mas Bro Hendra, Mas Bro Zen, Mas Bro yang lainnya juga ini katanya mintanya besok aja ini karena masih hujan ya. Maaf sekali kalau malam ini nggak dilanjut tadi karena ini keadaan hujan ya Mas Bro. Ini udah jam 3.30 ya. Oh di Kalimantan sudah jam 3.30 di Kalimantan. 1 jam, Mbak. Beda 1 jam. Oh iya entar lah. Astagfirullah. Tapi lama-lama ngomong terus sih capek ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Hah? Nggak. Sambung besok. Di Jakarta ini katanya Mas Hendra baru jam 2.25 ini. Di sini udah 2:30 ini Mas Bro. Jam 2.25. 2:30. Kurang tepat. Ini mungkin lanjut besok aja ya Mas Bro karena masih hujan terus udah juga jaga kesehatan masih gerimis ini Mas Bro. Ini maaf sekali buat teman-teman semuanya kalau ini tadi nggak dilanjut mungkin ini karena keadaan masih ini hujan walaupun kecil ya tapi hujan. Astagfirullah. Ini buat Mbak Brewok ini ucapin sama Mas Hendra gimana kita terima kasih sekali kan Mas. Ya, terima kasih buat Mas Hendra, semoga rezekinya tambah lancar ya. Iya. Kita nggak bisa balas apa-apa ya Mas, Ya, Mbak. Mas doa aja Mbak, Cuman kita balas doa semoga Mas Hendra itu selalu rezekinya lancar, lancar, sehat selalu. sehat selalu ya. Ini Mbak Brewok ini, Mbak Brewok ini, Gondes juga Mas Hendra ini. Brewok tuh Gondes juga itu Gondes juga. Yang Gondes banyak tuh Mbak Bronur tuh Gondes juga Gondes Gondrong Desa. Ini ada 4 orang yang Gondes, Mas Bro ini Kolesom Gondes juga. Bernya jangan lupa bernya. Ketinggiannya. Ber. Kolesom ber ya. Ini Gondes. Gondesnya ada 4 orang jadi ya Gondes. Astagfirullahaladzim. Bakar kambing Mbah di situ nyaten Mbah. Iya. Ya, kemarin kita bakar apa ya? Bakar ayam potong. Rayain ulang tahun. Kita dari arah sini, desa sini arah berapa kilo pulang ke basecamp kita? 3 kiloan Mbak. Kurang lebih 3 kilo Mas Bro dari arah kita sini, arah explore, arah pulang menuju basecamp dari sini ke basecamp kita jaraknya 3 kilo. Jadi kita masih nunggu hujan benar-benar reda ya. Oh, bisa. Astagfirullah. Ini dari Kalimantan juga ini lihat terus ini Mas. Apa aktif terus. Loh, kok blur ya? Yakin? Yakin. Endok nggak Mbak? Nggak tahu ini ya. Tapi perasaan saya ada yang ikut. Makanya kalau kayak itu ya jangan dipegang-pegang jadi bawa pulang. Apalagi bawa pulang. Tuh, sumpah blur.
Tolong ya kalau saya. Ya, Lur. Tanya saja Mas Hendra, Lur ya Mas Hendra ya. Nih, tolong Lur, yakin. Takutnya gitu ada yang ngikutin ya. Ini kayak di belakang Mbah Brewok. Tuh. Ya baca doa aja untuk sebagai penangkal ya. Tuh, Lur. Asli, Lur habis. Ya takutnya gitu Mas Hendra, kita kalau mau lanjutnya ada yang ngikutin ya. Semoga baca doa lah biar nggak ada yang ikut. Tadi soalnya kita nemuin barang seperti itu ya, bahaya sekali. Kamera suruh arahkan ke belakang. Ini katanya arahan belakang Sana, depan rumah kan. ini belakang sini nih. Belakang sini tadi. Wih, lurus sekali. Senternya Mas, center ya. Yang kecil aja, kecil. Kita kecil aja. Ini aja sih. Astagfirullahaladzim. Nih, blur banget benar ini. Oke guys, Mas Bro ini. Astagfirullahaladzim. Ini katanya suruh explore area sini karena biar nonton dapat bonus ini. Di area sini Mas Bro ini belakang rumah sampai rumah ya. Belakangnya tuh udah ada rumah warga lain. Kita nggak berjalan ini soalnya ada kolam, ada aksesnya Mas Bro. Astagfirullahaladzim. Ini ntar dulu nih Mbah di situ aja katanya. Ntar dulu. Arahkan kamera aja. Ini masih gerimis, mau lanjut pulang Pak? Woi, blur. Ini ke teman-teman. Jangan dulu nih Mas Bro, lagi jangan kemana-mana dulu katanya nih. Mau disit. Ntar dulu nih Mas Hendra lagi. Untuk ngomong sih. Oke Mas Hendra, maaf sekali nih teman-teman mau pulang ke base camp, terus ini yang punya rumah sini tadi anak kecilnya nangis takut mengganggu Mas Hendra. Ada suara anak kecil nangis, itu anak yang punya rumah itu Mas Hendra nangis. Mungkin kita di sini agak nggak enak sendiri, jadi Mas Hendra nggak enak sendiri, anak kecilnya nangis. Kita mungkin suaranya terlalu keras kalau malam, keras sekali Mas Hendra. Kita mungkin menuju ke base camp aja walaupun masih agak gerimis Mas Hendra. Terima kasih. Kita tutup dulu Mas Hendra ya. Nah, kita tutup dulu Mas Hendra. Sorry, takut hujanan HP-nya ya. Mas Hendra kita tutup dulu. Arah 3 kilo dari arah sini Mas Hendra. Kita tutup dulu hujanan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Jen juga terima kasih. Mas Hendra terima kasih sekali. Buat semuanya juga, buat teman-teman subscriber semuanya juga terima kasih sekali udah mampir di channel video amatir. Oke. Ini ada yang ketinggalan ini. Lanjut guys, kita tutup.